Arabic vocabularies: farm animals or farm animals. Listen carefully to the Arabic pronunciation. Animals: الحيوانات. Animals: الحيوانات. Rabbit: أرنب. Rabbit: أرنب. Hen: دجاجة. Hen: دجاجة. Rooster: dick. Rooster: dick. Horse mean حصان. Horse: حصان. Chicken: دجاجة. Chicken: دجاجة. Pig: خنزير. Pig: خنزير. Cow: بقرة. Cow: بقرة. Sheep: خروف. Sheep: خروف. Goat: ماعز. Goat: ماعز. llama: اللامة. llama: اللامة. Donkey: حمار. Donkey: حمار. Camel: جمل. Camel: جمل. Cat: قط. Cat: قط. Or instead of قط we use other word as well that is called like هريرة. هريرة mean قط as well. Dog: الكلب. Dog: الكلب. الكلب. Or if we are saying a simple dog, so by the way we use like kalb, but we use alif lam like al-kalb before the word when we are making something like special. In English we use the dog mean al-kalb, but simple dog like kalb. Mouse mean fa'ar. Mouse mean fa'ar. Whenever we see that small hamza, so we just press that word like mouse fa'ar, not far. Mouse fa'ar, fa'ar. Frog mean ضفدع. Frog mean ضفدع. Rat mean fa'ar. Rat mean fa'ar. Burn mean حزيرة ماشية. Or we can say حزيرة ماشية. Burn mean حزيرة ماشية or حزيرة ماشية. Farm mean مزرعة. Farm mean مزرعة.